No dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w filmie, w którym chciałbym tobie pokazać, ile jesteśmy w stanie sobie zarobić na misjach, no ziółka, Smoke on the Water, mianowicie to jest na premii razy 2. Jeden pamiętam, że z widzów napisał komentarz, że tam, że to się nie opłaca robić, bo jedną misję raz zrobię 20 minut. To już kiedyś wcześniej sprawdzałem, że takie misje się robi po 5 minut, zazwyczaj średnio mi wychodziła każda misja. Ale i tak jestem ciekaw, ile rzeczywiście będę w stanie ogarnąć sobie tutaj misji bezpośrednio na tym oto no, sprzęcie, że tak to powiedzmy. Wyczyściłem sobie biznes ryzyko do zera i możemy lecieć, że tak to powiedzmy. Opresor czeka za drzwiami. No jakby właśnie, to też jest jeszcze jedna rzecz, bo nie musimy korzystać oczywiście z tego komputera tutaj Smoke on the Water, ale właśnie to. Głównie będę się poruszał na tych misjach skorzystając z tego oto pojazdu. Czasem może będzie jakiś helikopter, ale głównie z opresorem MK2. Wolę to powiedzieć, że tak będzie, bo może niektórzy go nie mają. Jakby z tym konkretnie liczymy sobie, ile te misje nam zajmą w grze. No jeżeli nie macie opresora MK2, no to cóż, no trochę ciężej będzie. Ogólnie sam sobie opresor jest do zakupu na Warstocku i z tego co pamiętam, on jest za 6 milionów. Normalnie on jest za 8 milionów, ale potrzebujesz sobie kupić terabajta, w którym zrobisz 3 albo 5 zleceń od takiego klienta i wtedy dopiero dostajesz zniżkę 2 miliony. No i przy okazji tam go też customizujesz, dając mu rakiety, więc terabajt jest w sumie niezbędną rzeczą. No ale żeby mieć terabajta zaparkowanego, potrzebujesz zakupić sobie albo fabrykę odzieży, albo klub nocny. Jedno z tych dwóch miejsc. Także no to jest trochę wydatek na takiego opresora, no ale to tak czy siak, mimo wszystko trzeba to powiedzieć. Będę raczej częściej do niego dzwonił, do tego Ralfa, no chyba, że mnie zrespi tutaj bezpośrednio w Smoke on the Water, no to wtedy, no wiadomo. Więc wybieram sobie Smoke on the Water, pralnia pieniędzy, czas leci, no i to jest w zasadzie tyle, nie? Pieniądze tak trafią do myjni, więc tam też wyczyściłem sobie safe, więc też jest pusto. No i proszę, mamy pustynię Grand Senora. No to lecę. Opresorem to mi z 2 minuty pewno zajdzie, no to nie, no jak jest Grand Senora, no to trochę wiadomo, trochę zajdzie mi jazdy, ale w okolicach 5 minut powinienem się mimo wszystko wyrobić. No i dobra, tutaj jak widzimy mamy oczywiście gang, którego trzeba się pozbyć. Dobra, tu ty sobie padnij, jeszcze tutaj. O nie, nie dostał w główkę. I wszyscy w sumie padli. Raz do samochodu i jazda z powrotem. Tutaj ja w zasadzie nie muszę żadnej misji skipować, bo w Smoke on the Water, jak już mówiłem, no większość misji jest w okolicach 5 minut. Także tutaj nie ma żadnej takiej jak w maini, że jest na przykład misja ze Stockate'em, którą no trochę dłużej zajmie, żeby robić. To akurat tamtej się tak średnio opłaca robić. Ale jak gdybym nawet chciał resetować misję, no to za każdy reset jakby wchodzi 5% wykrycia. No i proszę. Nawóz dostarczony. Jak tak patrzę, trochę więcej niż 5 minut. 5,5 minuty zajęło, nie? Ale jak też mówię, no to jest mniej więcej 5 minut, nie? Każda misja mniej więcej 5 minut. Następne likwidacja konkurencyjnych sprzedawców. Tutaj trzeba się trochę, że tak powiedzmy, tych wszystkich botów pozbyć. I tak będę musiał trochę opresorem odjechać, bo najlepiej w ogóle ich się pozbyć. No, ale dostaję. Tutaj w tej misji chodzi o to, że mamy tym lowriderem ogólnie rozwalić właśnie konkurencyjnych sprzedawców. Ale jest na to oczywiście inny sposób, tylko trzeba nim odjechać. Jakiś kawałek. Nie wiem, niechaj będzie, że nawet i tu. Chociaż wydaje mi się, że powinno wystarczyć. No i tutaj sobie zaznaczamy punkty. Nie wiem, czy to zadziała, ale można tak spróbować to przyspieszyć. No i na opresora. Bo gra nam mówi, jak już mówiłem, każe przejść do tego konkretnie pojazdu, konkretnie tym pojazdem to zrobić, ale nie ma na to takiej potrzeby. Jak widzimy, wszystkie punkty są zaznaczone, więc lecę po kolei. Tutaj w okolicach sklepu jest kolejny. Pięknie idzie się jeszcze w tamtą stronę. No i dobra, wszyscy rozwaleni. A trzeba powrócić do tego lowridera. Tak jest ogólnie nawet i szybciej, nie? Teraz mimo wszystko gra będzie mi powiedziała, ty wiesz, że musisz teraz go zaprowadzić tego lowridera w jakieś inne miejsca, ale to też nieprawda, bo mogę go nawet rozwalić na miejscu. Też misja się zakończy sukcesem. W zasadzie zaraz zobaczycie, nie? Ci się wiecie, jakby wszystko wczytać, żeby zrozumiało, co się w ogóle wydarzyło. A nawet by to nie wystarczyło. I widzicie, zlikwidowani, misja zrobiona, po następną. Nie dobra, zobaczmy co teraz. Zbierz nawóz. Zabierz nawóz. Nie dobra, pędzimy tutaj.
Trzeba zrobić rozróbę i się skończyły rakiety. Teraz będzie trzeba go odesłać i jazda do Smoke on the Water. W sumie to niepotrzebnie pojechałem tędy. Tam jest od razu autostrada, to trzeba na nią wjechać. Dobra, kolejna misja zrobiona. Musi zniknąć ten napis Smoke on the Water. Dawaj, znikaj, świetnie. Teraz mogę tutaj kliknąć. Realnie. Znowu ta sama misja, ja nie mogę. No na 4 misje, no 2 razy te same się wylosowały, więc to naprawdę. Miałem to może dostać, bo i tak ten pojazd też trochę musi być uszkodzony. Kawałeczek trzeba będzie odjechać. No, tutaj będzie fajne kółko. Można zrobić. O, super rakieta. Nie wiem, can you strzelić? O. Dobra. Wszyscy rozwaleni. Teraz tutaj by się załadowało następna rzecz. Pięknie. No i zaczynamy nawalać. Czyli w sumie raz wystarczyło. Nie można znowu dzwonić. O, Smoke on the Water, dostawa pieniędzy. W ogóle telefon dzwoni od Franklina. No już przestał dzwonić. O, nowa rzecz. Spal uprawy. O, patrząc po punktach wygląda jak Paleto, moje miasto. No ale czasem niestety w Paleto się też przytrafi coś. Ale i tak będę w stanie nawet szybko to zrobić, mimo że to jest w Paleto, bo no, lecę opresorem, co nie? No ja szybko jestem w stanie to zrobić opresorem. O, a jednak nie opres. A jednak nie Paleto, to już tutaj. Nawet lepiej, już myślałem. Podpalenie to jest w zasadzie czymkolwiek, co wywołuje pożar, nie? No może być to nawet opresor, no, ale mołotowami jest najszybciej. Tu. Wszystkie miejsca są podpalone. Tak się podpaliło, że się nie podpaliło wszystko. Jeszcze tam jest miejsce. Mogę co do tych mołotowów, nie? To wydaje mi się, że one powinny być w ogóle przy tej praktycznie farmie, a nie tak trochę po środku rzucone. Czy dobrze, że są w ogóle, o tak mogę powiedzieć. Ale one powinny być przy tych farmach w zasadzie zostawione gdzieś w okolicy. Samo się już dopaliło. Jeszcze jedno. A, już szybko, dosyć szybko jazda na opresora. Dawaj, wsiadaj na niego, lecimy stąd. Pięknie, dobra robota i do Ralfa. Mogę też 6. misję teraz będę rozpoczynał. Jestem w 28 minucie, także to nie jest zły wynik. Zbierz nawóz. Jestem, ale widzę, że już opresorowi skończyły się rakietki. No dobra. A tutaj tak w takim razie zacząć. Trochę, że tak powiedzmy, zrobić wybuchu. Aimbot normalnie w ręce. Tu zwróć, sprowadź. Dobra, lecimy dalej. Pranie pieniędzy od początku czasu odpaliłem. Było potrzeba zatrzymać na chwilkę, ale tam było z 30 minut, około 35, także jeszcze 25 do pełnej godziny. Odzyskaj towar z powrotem. Bo w ogóle coś tu powybuchało. A nie, to jest kolejna nowa rzecz. Okej, coś nowego, kolejnego. Tutaj odstawimy opresora. Dobra, już prawie. Jeszcze tam jest jeden pożarek. Tam niech to wszystko powybucha. Tu mnie wpuśćcie. Cyk, cyk. No i uciekamy. No i to oczywiście będzie trzeba dostarczyć do Smoke on the Water. Tutaj w sumie mogę sobie zrobić stryjka i od razu, że tak to powiedzmy, się pozbyć samego siebie. Nie tutaj. Amunicja. Wszystkie trzeba kupić. Towar odzyskany. Wychodzimy, bo nawet nie ma coś po ten komputer, bo to za długo trwa. Tutaj Ralf. Dzwonimy. Pranie pieniędzy. To już będzie 8. misja w ogóle. Dobra, spal uprawy. Czy to już jest Paleto? Paleto moje miasto. Jest, Paleto moje miasto. No to potrwa raczej na dłużej. Chociaż jeżeli to jest Paleto, to ja w teorii powinienem byłby... Dobra. I opuść obszar. Szybko. Mimo Paleto i tak da radę szybko się dostać, ale cały niestety opresor płonie, żeby nie spłonął, jak to można by powiedzieć. Tutaj znowu dzwonimy do Ralfa. 90% i to będzie reset misji, będzie trzeba zrobić. Całego cooldownu. Co też wydaje mi się, że trzeba mimo wszystko wliczyć w czas tak naprawdę całej tej godziny. Ale wychodzi bardzo szybko, szczerze. Dostarcz zioła. Czekajcie, że ja źle klikłem? Tak, klikłem już od razu, żeby robić restart. No, w zasadzie to też nie jest zły pomysł, żeby teraz zrestartować sobie, bo czy zrobię tą misję później, czy misję teraz. W zasadzie to aż tak dużo nie zmienia, więc mogę nawet i teraz kliknąć restart. A tutaj jeżeli chodzi o pojazd, to zwrócić pojazd osobisty i sprowadzić go. A, to jest aż do miasta. No to nie, no to myślałem, że tutaj się zrespią punkty. Znam szczerze. Dobra, dzwonimy z powrotem. Jeszcze raz. To nie wpływa na ile mam tutaj procent, no jest cały czas tyle samo. To robię jeszcze jedną misję i dopiero wtedy robimy restart. No chyba, że mnie wylosuje do Paleto, no Paleto moje miasto. Odzyskaj towar od Nose. Ja nie wiem, w którą stronę polecieć, więc polecę tam. Prawie, że trafiłem. Ale dobrze, centrum Winewood, odzyskaj towar to jest dobra tutaj misja, bo będę mógł od razu zrobić sobie te czyszczenie, że tak to powiedzmy, tego biznesu. Nie wiem, to się zgasi dzisiaj.
tak trochę średnio chce się gasić. Tu jest odzyskaj towar. Tu i uciekamy. Towar zabieramy. Ten smoke on the water jest gdzieś na tą stronę. Nawet nie trafiłem. Tutaj strzał w siebie, żeby szybko się pozbyć pościgu. I zabieramy zaraz. Tylko trzeba teraz tam jeszcze dobiec. Pięknie, wchodzimy. Od razu towar odzyskany. Teraz dzwonimy do Ralfa. Trzeba wyczyścić biznes, bo już jest zbyt pełny. Smoke on the water. Dostawa zioła. No i tak jest, powiedziałbym, że super wynik. Mimo wszystko, że prawie, że 10 misji, bo to 9 misji zrobiłem, nie? No prawie, że 10 misji będzie. Tutaj to bierzemy, dostarczamy do pierwszego lepszego nabywcy, który jest najbliżej. Rozwalamy furgonetkę. Tutaj dostarczamy. Nie wiem, niechaj będzie, że to może trafimy akurat z premią. Nie trafiona. Niestety, szkoda. Tutaj zarządzaj pojazdami, sprowadź. I dzwonimy do Ralfa. Szybko to trwa, nie? No, mam mniej więcej jeszcze jakieś 10 minut, także z 2 misje powinienem był w stanie zrobić na tym Smoke on the Water. Ale to tak będzie dobry wynik. Jak zrobię 11 misji, to mam przynajmniej 770 000. To na premię razy 4, czyli znowu byłoby premia razy 2, jeżeli chodzi o mimo wszystko premię razy 4, czyli co jest z GTA Plusa, to byłoby 1 540 000. To ja już uważam, że jest wynikiem dobrym, tak naprawdę. Ale nie zdążyłem się doleczyć. Dobra, postaw się, samochodziku. Chyba kawałeczek odjechać. Niechaj będzie, że tutaj. Tu. Kurde, nie zdążyłem kliknąć, nie? No boty się jakieś porespiły. Zaczynają walić, a tutaj się speedrun robi, a nie. Dobra, są wszystkie 3 punkty? Są. Dobrze, teraz po opresora. Dobra, niechaj będzie może tak, żeby takie kółko było. Nie wiem, będę wiedział, gdzie mam zasuwać wtedy. Nie wiem. Chyba ten to będzie ten główny. Kasujemy i proszę, będzie zrobione. Tutaj full w dół. Wszystkich rozwaliłem. Teraz trzeba wrócić do wozu. Dobra. Rozwalamy wóz. Pięknie, rozwalone. Za szybko. Telekontakty. Ralf, dzwonimy. No mam czas na jakoś tak mniej więcej ostatnią misję, więc pranie pieniędzy. Także będzie 11 misji zrobionych, nie? No tylko zobaczymy, co się wylosuje. No ale to jest ostatnia misja w każdym razie. Do Gripsit. No na 5 minut się wylosowało. No ale to jest ostatnia misja, także będzie można zaraz zrobić sobie podsumowanie. Mimo wszystko 11 misji. Jak szczerze mógłbym powiedzieć, to jest premia razy 2. Mamy za każdą misję 770 000, czyli 770 000 mamy. Mogę szczerze powiedzieć, że wynik 770 000 to jest naprawdę dobry wynik, szczerze. Mogę powiedzieć, że szczerze to jest bardzo dobry wynik. Patrząc na to, jak ten biznes wygląda, bo gdyby była premia jeszcze razy 3, czyli można by powiedzieć, że jeszcze razy 1,5, no to już byśmy walczyli o mniej więcej miano pogromcy Cayo Perico, bo tak to tutaj mamy mniej więcej tyle, co na Oscarze zarabiamy w godzinę. Sam sobie biznes Oscarowy też jest spoko. Tutaj na pewno na tych Smoke on the Water pomaga to bardzo dużo, że te misje są mniej więcej takie same, nie? One zawsze trwają w okolicach 5 minut, nieważne jakbym powiedzmy, że je robił, w okolicach 5 minut zajmą może odrobinę czasem szybciej, ale one na pewno są proste do farmienia sobie, szczerze to trzeba przyznać, ale ja bym chyba wolał mimo wszystko takiego sobie Oscara zrobić. Tak jak mógłbym rzec, taki Oscar nie byłby zły. O, nie się skończyły rakiety. Dobra, został jeszcze tutaj i będzie jazda. Więc też w sumie trochę też odpowiadając na pytanie z filmu, czy będziesz milionerem po misjach z Smoke on the Water. Jeśli masz GTA Plusa, to tak, będziesz milionerem, nie? Jeżeli nie masz GTA Plusa, może tak, to no trochę po całej godzince nie będziesz milionerem. No i dobra.
nawóz dostarczony, tym samym mamy maksa. No, te czasy trzeba połączyć, ale no mniej więcej, że tak to powiedzmy, mamy tą godzinę. No, 11 misji udało się w każdym razie zrobić. Chyba nawet, ale zaraz zobaczymy po tym, jaki jest poziom. 11 misji, jeżeli dobrze liczę, no bo zaczynałem od zera, no jest 20%. No to, no tam było 9, był robiony restart, no musiałem wczytać na nowo sesję, ale w każdym razie dało radę zrobić 11 misji na godzinę, co ja i tak już uważam, że jest naprawdę sporym sukcesem, jeżeli chodzi o ten biznes. No i teraz pójdźmy sobie do myjni, zaczekamy chwilę, aż hajs tam powiedzmy, że się zbierze i zobaczymy, ile będzie. No będzie 770 000, ale trzeba i tak chwilę zaczekać na ten hajs, żeby go odebrać. No już jest 700, jeszcze będzie trzeba chwilę zaczekać na 70 000, więc także chwilka ze dwóch. Dobrze, trochę poczekałem i jak widzimy, mamy dochody z pracy 770 000, także tak jak mówiłem, 11 misji udało się zrobić. Ogólnie mówiąc, czy wynik jest dobry? Ja bym powiedział szczerze tak, wynik nie należy moim zdaniem do tragicznych. Jakby tak szczerze powiem, 770 000 to nie jest zły wynik jak na godzinę, patrząc na to, że to jest biznes na Premiera Z2. To nie jest zły wynik, jednakże na Premiera Z4 trzeba to pomnożyć jeszcze razy 2. To już dałoby naprawdę fajny wynik, bo 1 540 000 za tym idzie, tutaj bijemy Cayo Perico na głowę, także tutaj byłoby bardzo dużo zarobku. Jednakże z pozycji bez GTA Plusowicza wynik jest ok. To nie jest zły wynik, wynik jest ok. Jednakże z wynikiem z GTA Plusa to jest super wynik. Fenomenalny to jest po prostu i tyle. Także pytanie, czy warto robić? Od tego to właśnie zależy, jak wy macie swoją sytuację. Moim zdaniem jest to mimo wszystko różnorodność od Cayo Perico, ale trzeba porównać to z Cayo Perico, Oscarem, czy na przykład z doktorem Dre. Także to byłoby na tyle i do następnego, cześć.